Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Канашне тухса хӑйӗн ҫулленхи Ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртӗ. Ҫак документ республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Унта мӗнле ыйтусене хускатмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе пӗлчӗ. Халӑх лайӑх пурӑнтӑр, чтобы ват ҫынсем, чтобы хӑйсен пенсине ан шутлаччӑр, ЖКХ питӗ нумай укҫа ан тӳлеччӗр, чтобы ҫын ватӑлсан та лайӑх пурӑнтӑр. Ну, пире валли ним те пулӑшмасть ведь. Президент пире пулӑшмасть пенсионерсене. Ним чухлӗ усси ҫук пирӗн. Ача пособине кӑштах ытларах парсан лайӑх пулӗччӗ. Халӗ пӗр уйӑхра эпир 300 тенкӗ илетпӗр. Вӑл халӗ сӗт илме каятпӑр, ӑна валли те ҫитмест, тӗрӗссипе каласан. Хваттер енчен кӑштах ипотека программисене ҫӑмӑллатсан лайӑхчӗ. Ну, ҫамрӑк ҫемьесене аталанма кил-ҫурт пирки, леш квартирный вопрос пирки ӗнтӗ урӑхскер вопрос. Ҫулсем, автомобильсем. А ҫулсем пирки тоже, да, и парковочные места тоже должны, конечно, быть. Пирӗн ҫӗршыв, Чӑваш ҫӗршывӗ питӗ вӑйлӑ ҫӗршыв. Пирӗн ҫак ҫӗрсем нумай, пушӑ ҫӗрсем. Ҫав пушӑ ҫӗрсене, если эпир тытӑнсан Татари Республикинчи пек, здрасте, Татар Республикине тытӑнсан мӗн тума, мӗнле калас, акма и пуҫтарма мӗн ҫӗр ҫинче мӗн юстарнине весь ӳстерсе пулса хамӑр пухмасан, эпир мӗнле калас, вырӑссен самодостаточный пулатпӑр. Эпир хамӑра эпир ҫиме пултаратпӑр, ӗҫлеме пултаратпӑр. Чӑваш халӑхӗ питӗ мӗн вӑл? Ӗҫлевлӗ ҫын, ӗҫе юратать вӑл. Пире чӑрмантараҫҫӗ вот ӗҫри окладсем медработниксене хӑпартасси, стаж тата мӗнле каламалла ӗҫре работниксем ҫитмеҫҫӗ вӗсем тата ремонт квартирсенче вот комнатӑсенче инвалидсене вот ачасене мать пӗччен пурӑнакан ача ӳстерекен хӗрарӑмсене укҫа хӑпартса парасси пирки, а то 313 тенкӗ кӑна параҫҫӗ, хоть кӑштах та пулин. Садиксемшӗн 2000 тӳлетпӗр, а укҫине 303 кӑна илетпӗр. Вот садиксенче, вот речевой садиксене ытларах тӑвасси, садиксене хӑпартасси, вот мӗнле ачасене валли, ну, мӗнле каламалла-ха ӗнтӗ, ачасене нумайтарах садиксем тумалла тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑн пек проблемӑсем. Ҫулсене вот юсас пирки хуласенчи, ялсенче питӗ япӑх тушӑ ҫавӑн пек ҫулсем. Ну вот питӗ нумай, конечно, ҫавсене тӑвас пирки. Ачасене хӑвӑрт яма прям май ҫук-ка, вырӑн ҫук-ка. Садиксем строить тӑваҫ хотя, но вырӑнсем ҫук-ка тесе ҫӗмек калаҫҫӗ. Бюджетне тоже ярасшӑнччӗ, но пулмарӗ, ямарӗҫ. Вот питӗ япӑх ҫавӑн енчен, конечно. А хваттер туянма вӑй-хал ҫитерет-и? Да, ҫитересшӗнччӗ халь ку ҫул илесшӗн, потому что уже хакланаҫ процентсем. Ку ҫул илесшӗнччӗ, конечно, питӗ.